ngày ní đọc bây các khai phò cún chân nam cháu trầy xạ phút xạ cài bí bón bàm rồi hốc xạ bàm trái ngân thái ẩn kia tí đọc bàm khai mì ná chân nam bí bón mập hầy bì. Sau một điều liêu chúng buông mà hà sọc bỏ rộng sử dụng, nhiệt và thò bỏ rộng sử dụng o, tiền thầm mây tiền cha. Đói chưa bị xe nó cứ nhiệt và thò khai xìm riêp để ạc khán bổng bàn sát đáp lực cao màu về thịp sai. Trên bí vọt rộng bèng chúc sơ sò mà rồi bạm bây o thì dạ bìl mùi chân nằm cần lòng phổ tử. Để lời nhiệt dụng bàn sát đáp hơi đối chân này sau mê ta chô ruộm. Bước đại khía xa chứ thầm mây mà rộng tiết, đảm bây châu co sang. Bà bút bà đề mà bà ông trông tốm tại đồng con là lửa thàn bồn ní. Ở bàn chắc chóc sọc rụp chia sẻ thạp bộ mở rồi phía rồi. Nếu cứ chia bà bút thờ rụp để thông trên kế đồng quên trên kế hải nước nông. Bà đề chia này chạc con bộ chia dưỡng để miền bản đòi đó hô tổ đó đọc rằm bầy mạch. Bà đi ai xong phải đẹp để bút thờ bó đề sát ai châu rụp bà nốt cư tìm mũi. Cả châu rụp châu tạp trác bà bút bà đề mà rứ co sang bà bút bà đề mà ní. Mùi chmúc bà mùi rồi đồ lá để trời đạp chmúc nập ngay càng lứa. Nơi khoa chậm nuốn một hay buồn chứ một tiết nâng cực chậm nuốn bất bệnh trí chốc từ tù hời. Ai ca châu đạp lại bà bút bà đề mà đôi khi nỉa tái đạp lại chứ mua lập này khẳng cọng. Mùi chứ mua chạp đi mà rồi hàng sắp đô la làng từ nốt. Bà chạy bón lý được khoa bì rối cao sắp buồn chứ một tiết nâng cực chậm nuốn bất bệnh trí chốc từ tù đài. Đòi lái bà sân bà nhôm nhiệt từ thò bút bà đề sàn. Nơi tu tăng bà đề chìa này chạm còn bộ chìa cái đấy. Rứ ពលមានលទ្ធភាពអាចចូលរួមដល់ទៅ1ឈ្មោះ600រយឬ1ឈ្មោះ150ហាសដុល្លារទេនោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងអនុញ្ញាតបើកទលាយឲ្យពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមជាប់និស័យក្នុងការកសាងនេះបានតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពលមានកំណត់ឡើយដោយឡែកសសរឋានព្រំនេះដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមានៅខ្វះចំនួន30ប្រាំដើមចាប់អំពីពេលទីទៅពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមចូលកសាងសសរឋាន ព្រមមួយដើមម្នាក់ឯងក៏បានថ្លៃ2500ដុល្លារតែបញ្ញោមញាតចូលជាសមាគមក្នុងសសរមួយដើមគ្នា5នាក់នោះក្នុងម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន500ដុល្លារអាស្រ័យលើបានពិតនិរៈនៃការទូតថ្លៃនឹងជម្រាបជូនខាងលើនេះបើយោងញាតទៅធေါ်ពុទ្ធបរិស័ទមានសទ្ធាជ្រះថ្លាមានការចាប់អារម្មណ៍សូមទម្លាក់ដំណងមកខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពលោកតតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ 012 560 ឬ 060 560 និង 550. ខ្ញុំ ព្រះករុណាអាត្មាភាពរីករាយរងចាំទទួលស្វាគមន៍ញោមញាតិធរគ្រប់ពេលវេលាសូមអនុមោទនាចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ. Vì bút thật xa xa nạ mạng đồ, vót trọc bèng chục xó xó mùi rồi bạm bấy. Xôm chùn, ca mà vị thịp sai xâm lệnh, bẹp bút thật xa xa nạ. Ca mà vị thịp sai xâm lệnh, bẹp bút thật xa xa nạ. Bán ngọm một, nơi nữ tí sật xa cùng phi bẹp trái bị đọc nâng át thác cả thạc mãi, tá cho bạp tờm. នីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះគឺជានីតិមួយក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសម្ដែងព្រះពុទ្ធសាសនា. តាមការរយៈវិទ្យុជាតិនគរភ្នំខេត្តសៀមរាបចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់ riêng rồi ngày vượt chú ở dưới ở thế chắp từ mong làm bảy đó nó làm buồn dục riêng rồi ngày nâng vượt chú có lời gian là một trong ba tầm bóng chắp từ mong buồn đó mong tam tiệp lử thì riêng rồi ngày
ពីនេះពុទ្ធបរិស័ទក៏អាចទស្សនាឬស្ដាប់នៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មានសង្គមហ្វេសប៊ុកឬយូធូបដែលមានអាសយដ្ឋានព្រះអតមកិច្ចនៅវណ្ណីរយៈពេល 1 ម៉ោងក្រោយនេះគឺសម្លេងព្រះធម៌ព្រះវិន័យដែលបានចុះបញ្ជីការនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាផ្លូវការ សូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំងបីគឺព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពការសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរ ចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជួនរួមជាតិញាតិព្រះធម៌ខ្មែរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអារាធនាយាងនិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដាននៅកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនានាទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរ ដែលមានចាប់ផ្សាយប្រគេនជូនជាបន្តបន្តដោយតទៅក្នុងអត្ថកថាសុត្តន្តបិដកភាគទី37រមែងឲ្យសេចក្តីប្រងើយក្នុងសង្ខារតាំងឡើងដោយអាការៈពីរគឺដោយការពិចារណាឃើញសេចក្តីមិនមានម្ចាស់របស់យ៉ាងនេះថាចៃវរនេះចូលដល់សេចក្តីមានពណ៌ផ្លាស់ទៅ នឹងសេចក្តីក្រមគ្រាដោយលំដាប់ជាកំណាត់សម្ពុតសម្រាប់ជូតជើងនិងជារបស់គួរយកចុងឈើច្រត់ស្កឹះចៅទៅបើម្ចាស់របស់សម្ពុតនោះមានមិនគួរឲ្យសម្ពុតនោះវិនិច្ឆ័យទៅយ៉ាងនេះនឹងដោយការពិចារណាឃើញសេចក្តីជារបស់មួយវេលាយ៉ាងនេះថាវត្ថុនេះមិនពិតប្រាកដជារបស់មួយវេលាដូច្នេះសូមបីក្នុងបាទជាដើមក៏បីប្រកបវាចា ដោយក្នុងចៃវរដូច្នោះក្រុងវត្ថាសត្តសង្ខារៈកេឡាយៈអ្នកពុកកលៈបរិវច្ចនតានេះសេចក្តីថាបុគ្គលណាជាប្រហោះរមែងប្រកាន់មមចំពោះបុត្រនិងធីតាជាដើមរបស់ខ្លួនថារបស់យើងក្តីជាបព្វជិតប្រកាន់មមអន្តេវាសិកនិងអ្នករួមឧបជាគ្នាជាដើមរបស់ខ្លួនថារបស់យើង ជួយធ្វើកិច្ចមានការកោសក់ការដេកការគក់ច្របាច់ការជ្រលក់ចីវរនិងដុតបាទជាដើមរបស់អន្តេវាសិកដើមដោយដៃរបស់ខ្លួនកាលមិនឃើញសូម្បីត្រឹមតែមួយស្របក់រមែងមើលទាំងខាងឯនោះដូចមរឹកភ្ញាក់ផ្អើលថាតើពលិ 142 សាមណេរឯនោះទៅណាភិក្ខុកំឡោះនោះទៅណាដូច្នេះសូម្បីត្រូវអ្នកដទៃអង្វ ចំពោះលោកដើម្បីប្រយោជន៍នៃការកោសក់ជាដើមថាលោកនឹងឲ្យសាមណេរឯនោះដល់យើងត្រឹមតែមួយភ្លែតចុះរមែងមិនឲ្យដោយពូថាការងាររបស់ខ្លួនយើងមិនតន់ប្រើគេឲ្យធ្វើឡើយពួកលោកនាំគ្នានាំគេទៅនឹងលំបាកដូច្នេះនេះឈ្មោះថាការជាប់ជំពាក់ក្នុងសត្វចំណែកភិក្ខុណាប្រកាន់មមចំពោះ ចៃវរបានឈើច្រត់ជាដើមថារបស់យើងមិនឲ្យអ្នកដទៃសំបីយកដៃចាប់សំបីត្រូវគេអង្វអស់មួយវេលាក៏ពោលថាសំបីពួកយើងក៏ប្រាថ្នាទ្រព្យទើបមិនប្រើប្រាស់ទ្រព្យនេះយើងនឹងឲ្យដល់លោកទាំងឡាយប្រេចបានភិក្ខុនេះឈ្មោះថាជាអ្នកជាប់ចំពាក់ក្នុងសង្ខារចំណែកអ្នកណា ជាអ្នកប្រងើយសូម្បីក្នុងវត្ថុទាំងពីរនោះអ្នកនេះឈ្មោះថាជាអ្នកប្រងើយក្នុងសត្វនិងសង្ខារដោយអាការៈយ៉ាងនេះឧបេក្ខាសម្ពុជាងគៈនេះទើបកើតឡើងដល់បុគ្គលអ្នកជាឆ្ងាយពីបុគ្គលដែលជាប់ជំពាក់ក្នុងសត្វនិងសង្ខារមានសភាពដូចនេះខ្លះអ្នកគប់រោគបុគ្គលអ្នកដែលប្រងើយក្នុងសត្វនិងសង្ខារខ្លះ អ្នកមានចិត្តបង្អោតទៅឈោមទៅអោនទៅដើម្បីការកើតឡើងនៃ
ឧបេក្ខាតពលេខ 143 សំពូឆាងកៈនោះក្នុងអរិយាបថមានការឈរនិងការអង្គុយជាដើមខ្លះតែឧបេក្ខាសំពូឆាងកៈនោះដែលកើតឡើងហើយយ៉ាងនេះ រមែងចម្រើនបរិបោបានដោយអរហត្តមេបថាអសុភៈនិមិត្តតាំងប្រែថាធមានអសុភៈជាអារម្មណ៍ដែលផ្សេងដោយឧទ្ធមេតកៈអសុភកម្មដ្ឋានជាដើមការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដល់ឧបាយការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដល់ផ្លូវការធ្វើទុកក្នុងចិត្តដល់ការកើតឈ្មោះថាយោនិសោមនសិការៈក្នុងបទថាយោនិសោមនសិការៈពហុលីការោនេះ មួយទៀតធម៌6ប្រការរបស់ព្រះព្រឹត្តទៅដើម្បីលះកាមឆន្ទៈគឺការរៀនយកអសុភនិមិត្ត1ការតាមប្រកបក្នុងអសុភភាវនា1ការមានទ្វាដែលរសារក្នុងឥន្ទ្រី1ការស្គាល់ប្រមាណក្នុងភោជន ការចម្រើនអសុភនិមិត្ត10យ៉ាងក្តីអ្នកមានទ្វាដែលខ្លួនរក្សាហើយក្នុងអរិយាបថក្តីអ្នកស្គាល់ប្រមាណក្នុងភោជនដោយវាពំនូតបាយ4-5ពំនូតទុកក្នុងឱកាសផឹកទឹកជាប្រក្រតីក៏លះការមឆន្ទៈបានព្រោះហេតុនោះទពលិមរយសៃសបួនលោកទើពលថាភិក្ខុឈប់បរិភោគ4-5ពំនូតក្នុងការជិតឆ្អែតហើយក៏បីផឹកទឹកនេះ ជាការលមមដល់កិរិយានៅជាសុខនៃភិក្ខុអ្នកមានចិត្តស្លុងទៅរកទៅពៀនការគប់រកកិរិយានិមិត្តអ្នកត្រេកអរក្នុងសុខភាវនាដោយព្រះតេសៈអ្នកបំពេញអសុភកម្មដ្ឋានក៏លះការមឆន្ទៈបានសូម្បីក្នុងការពោលពាក្យជាសប្បាយក្នុងអសុភនិមិត្ត10ក្នុងអរិយាបថមានការឈរនិងការអង្គុយជាដើមក៏លះបានដោយគ្នាព្រោះហេតុនោះទើបលោកពោលថា ធម៌6ប្រការរមែងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីលះកាមឆន្ទៈដូចគ្នាចំណែកកាមឆន្ទៈដែលលះបានដោយធម៌ទាំង6ប្រការនេះរមែងមិនកើតឡើងតទៅដោយអរហត្តមេអបនាក្តីឧបចារក្តីក៏គួរក្នុងបទដែលពោលថាមេត្តាក្នុងបទថាមេត្តាចេតោវិមុតនេះអបនាតែម្យ៉ាងឈ្មោះថាចេតោវិមុត យោនិសោមនសិការៈមានលក្ខណៈតាមដែលពូហើយមួយទៀតធម៌6ប្រការរបស់ព្រះព្រឹត្តទៅដើម្បីលះព្យាបាទនិងសន្ទោសគឺការកាន់យកមេត្តានិមិត្តមួយការប្រកបមេត្តាភាវនាមួយការពិចារណាទពលេខ145សេចក្តីដែលសត្វមានកម្មជារបស់ខ្លួនរបស់ខ្លួនមួយភាពជាអ្នកពិចារណាច្រើនគប់រោគ ជាមួយនឹងមនុស្សល្អមួយរឿងដែលជាសប្បាយមួយពិតមែនសូម្បីកាលកាន់យកមេត្តាដោយអំណាចនៃមេត្តាដែលផ្សាយទៅគ្រប់ទិសទាំងចំពោះនិងមិនចំពោះយ៉ាងណាមួយលះព្យាបាទបានក្នុងការនោះការចម្រើនមេត្តាដោយអំណាចការផ្សាយទៅគ្រប់ទិសចំពោះទាំងចំពោះទាំងមិនចំពោះក្តី ពិចារណាសេចក្តីដែលខ្លួននិងអ្នកដទៃមានកម្មជារបស់ខ្លួនយ៉ាងនេះថាលោកក្រោតនឹងធ្វើអ្វីតទៅបានលោកនឹងអាចធ្វើសល់ជាដើមរបស់គេឲ្យវិនិច្ឆ័យឬលោកមកដោយកម្មរបស់ខ្លួនក៏នឹងទៅដោយកម្មរបស់ខ្លួននោះឯងមិនមែនឬឈ្មោះថាសេចក្តីក្រោតចំពោះអ្នកដទៃប្រៀបដូចជាបុគ្គលកាន់យករងើកភ្លើងដែលមានអណ្ដាតទៅប្រហើយ ដុំតែកដៅនឹងលិមួកជាដើមហើយបំណងនឹងប្រហារអ្នកដទៃសម្បីគេក្រោតនឹងធ្វើអ្វីចំពោះលោកបានគេនឹងធ្វើសល់ជាដើមរបស់លោកឲ្យវិនិច្ឆ័យឬគេមកដោយកម្មរបស់ខ្លួនក៏នឹងទៅដោយកម្មរបស់ខ្លួននោះឯងសេចក្តីក្រោតរបស់គេនឹងធ្លាក់លើខ្លួនរបស់គេនោះឯងដោយគ្រឿងប្រហារដែលមិនបានស្រោប នឹងដោយក្រាបធូលីដែលខ្លួនទពលេខ146បាចទៅបញ្ច្រាស់ខ្យល់ដូច្នោះយ៉ាងនេះក្តីអ្នកពិចារណាសេចក្តីដែលខ្លួននិងអ្នកដទៃមានកម្មជារបស់ខ្លួនខ្លួនទាំងពីរតាំងមកក្នុងការពិចារណាក្តីអ្នកគប់រោគកល្យាណមិត្តត្រេកអរក្នុងភាវនាដោយព្រះអសុគុតតថេរៈក្តីរមែងលះព្យាបាទបាន
sống bay khả nông rương chia sạp bái ả sài mê ta khả nông ế đi dạ bọt miền ca chô nâng ca ổng côi chia đám cao lê ban đổi khả nịa bố hai đô tượng lô bổ thá thoa bà mùi bà ca đồng bấy bà bà tớ đầm bấy lê chia bát đổi chân này có chia bát đầy lê ban đòi thoa bà mùi bà ca bụ nì rồi bây ca lăng mần ban to thực tiệt đói ả nà kia bị mẹ bọt chia đám thả ăn thép phi cờ vê ạ rạ tệ miên sạch đây đôi đại ban phù hời môi tiết thoa bà mùi bà ca đồng bấy bà bà tớ đầm bấy lê thay nằm bật thẹ cứ ca can dốc đi bất trong phụ chôn đá lực lục mối ca plác ê đi dạ bọt mối mà nè sạch ca rạ đó à lâu cả sàn nhà mối cả nơi tìm viên mối xe cốc chưa mà lúc xe cốc chưa mà lúc lò mối xôn tình đi riêng chiếc tí xa bài mùi xong bay cao căn dốc để mất trong phôi chuôn đáy lượt lộp giá nịch thà tôi bó lấy mùi đôi xa sắp rằm phí bùi trang kẹt sang giấc tỷ phí xa cách cháu vẹn tỷ rằm mối tỏ trong cao bó lấy phôi chuôn đối priềm đáy cho mùa thà à hạ rạ hát thạc cả đá chmô tha phút tạ mỹ đạ cạ, đá chmô tha tát rạ vát đạ cạ, đá chmô tha á lèng xa đạ cạ, đá chmô tha ca cạ ma sạ cạ, hói ông côi ti xâm rạ phê bật lúc đơn xâm rạ phê thang ngày. Thơ xạ mạ nạ thò thay nè mật thẹ rồi mấy cổ rộp, mô cổ rộp xong cót đôi đồng rầy thông thay nè mật thẹ nốt, nâng mần miên đò nẹ, to vì khóc nẹ vi ảo ca. Nếu bầm nốt bái buôn pram bầm nốt cục phát tất chìa bà rạc đấy rồi mây lét thay nằm mật thẻ bàn. Thay nằm mật thẻ rồi mây cổ rộp, xong cót khổ nông ế đi dạ bọt ná ca pháp đô ế đi dạ bọt. Nây cha đọt tây cha ế đi dạ bọt nốt chanh cả đầy. Thưa tốt khổ nông chất đo bần lứ nây bà chán bà tiếp đừng cốp lương khổ nông bề dục bần lứ bà tất khổ nông bề thằng ngày cả đấy. Ngơi khổ nông tì viêu sổ lạc đầy cốp rộp có lý gian nằm mật. Nẹ lẹt bong thay để mật thẹ bán, đôi mà hạ sắp mà hạ ca sắp phát thay cái đây. Rồi mây lẹt thay để mật thẹ bán sống bây khổng rướng đáy, chia sắp bái ả sáy thu đồng. Khổng ế đi dạ bót miên, ca cho nâng ca ổng côi chỉ đạo vào đây. Rồi mây lẹt thay để mật thẹ bán đôi khí nếp bố hải đô, tớp lô bố thả thóp ra mùi bà ca rồi mến. Rồi bây tớ đạm bây lẹt thay để mật thẹ đổi chân này. Có thay để mất thẻ đáy lẹp bàn đòi thò bà mùi, bà cà phụ nế rộp bên, mình cát lang to tư, đói ả ra hát tà mẹ. Tôi bó lên, mùi đôi sai sắp rạm bầy, không ả thạ cả thác bấy đọc phiện tì xam sắp rạm bì. Bót dì đàm thác ả thách thị khở vế chế tà sao vu bà xà màu. Miên sẽ đấy, đôi tài bù hỏi có môi tiết thò bà mùi bà cá. Rồi mấy bà bà tớ đã bày lẽ ốt thay chạc có cái chạc cứ phiếp chia bà hủ sầu mùi. Phiếp chỉ nẹ xa xua mùi, sẽ cái đây chùm nên khá nông bè. Mì nây mùi xa cúc, vụt thẹp một cô mùi xa cúc xâm lánh chìa bà nông lọ mùi. Xuân thần nê rương chia xa bài mùi xa bách ca bì khổ. Riêng mùi, nì cài rư bây nì cái, buôn nì cài rư pram nì cái. Đói ổm nách nê bè bà lấy bày đọ. Nâng đói ổm nách nê áp thạ cà thà. Xóm bấy đòi phiếp chia bộ hủ sốt. Bộ cô rồi mấy lẽ ôn thay chạc có cả chạc bàn. Nẹ chẳng ra đời ca xa xua và thọc đầy cua nâng mật cua. Nẹ chùm niên bố chỉ nẹ sốt chùm niên khổ nông bè vì đây bà nhăn cả đây. Nẹ chô tờ rốt bè thay rạ chạc cả đấy cốp rốt có lời gian ở mật. Nẹ oi trung vì đây. Đối bè ôn bà lây bấy đọc cả thay rạ cả đây. Rồi mấy lẽ ôn thay chạc có cả chạc bán. Xóm bấy khổ nông rương chia sạp bái. Ta hát ác rai và thọc đầy cua nâng mật cua. Rồi mấy lẽ bán đôi khi bố hai đô tượng lục bổ thá thò bà môi bà cá. Rồi mấy bà bà tớ đã bày lẽ ôn thay chạc có cửa chạc đổi chân này. Có khăn ông ôn thay chạc có cửa chạc đại lẽ bán đòi thò bà môi bà cá. Nì ôn thay chạc bà cá bụ nì ôn thay chạc rồi mến. Cá hết làng mân bán tỏ từ tổ bố lấy mười rồi xài sắp bà bốn. Đói ả ra hát tổ mẹ có cửa chạc. Mình cạch là ấn đói ả nà kia mì mẹ đói bà cá đủ chân này. Xông bây bót chìa đá âm thà, cậu xà la thèm mía, rai thà đáy bù hời, miên xì cái đấy đáy bù hời. Môi tiết thò bà môi bà cá rồi mấy bà bà tớ đậm bầy lê. Vì chạy cái cha cư phiếp chia bà hủ sầu mối phiếp chìa nẹ xa xua mối. Xì cái đấy chùm điên khăn ông bà vì đầy mối phiếp chìa nẹ.
tràn đòi ả thịt màu khả mùi, xếp cúp chia mùi mất lọ mối, xôn tình nia rương chỉ tí sợ bài mùi, xôn bây cá phì khổ điên, dô mùi nị cải rứ lạ, rứ pram nị cải đòi ổng nách nây bẹp bà lấy bị tọ, nâng đòi ổng nách nây át xôn bây đòi phiếp chia bộ hồ sôn, bộ cô rồi bày leo với chết cái trả bán, lúc bà rô bà rô tà nạ trái, trả đòi ca xả xuống, đầy nét sốt chụm liên, không bà vị đấy, nét trả đòi sự đầy bằng áo tư, bố cư sật thiê, đáy xâm rách không ra tà nạ bầy cái đấy, xem cúc có lời gian đầm mất đôi, bà rô vẹn cả lý thái nét bằng áo tư, không sật thiê cái đầy rồi bây lê, với chết cái trả bàn, xông bây không rương chia sở bái, à sài cun, nay ra tận nát chẳng bấy khổng tụp vô lệ mùi đối hà sập cốt khổng áp thạc thạc bấy đọc phía tì xám sắp rạm phì. Ê thì giá bót miền ca chô nâng ca ổng côi chuyện đại có đồ mấy bán đôi khăn hiệp đồ hải đô tướp lô bồ thá thô bà môi bà ca đồ mấy bà phân tớ đồng bấy lê vì chế cây chá đôi chân này có vì chế cây chá để lê bán đói thô tàng bà môi bà ca đi. Rồi mấy mình cắt lãng to tớ đôi sầu ta bắt để mẹ không bật sổ đi. Bà miên bà phía trung phát tế xin à đôi thả nạ bầy. Trung căn dốc thọ đá chia cầm phú. Đôi bà ả hạt đôi bà cá đôi chân này không tì bộng phốt đầy tế xin à bộ vị khổ. Bà mời rút bàn xâm rách bà ả hạt. Chóp át thạc cả thá á hà ra sốt tí mối xồm át lục mô tẹn ni. Tổng bố lấy 121 khốn át thác cả thả sở tôn đập bảy đọc phía tí xám sắp rạp phì. Lấy khía bàm rồi xài sắp rạm phí. Sốt mùi tiết chứ mũ át thác cả thả bà đi giá dạ sốt tỉ phì. Bà đi giá dạ sốt ní đám đôi bà lấy thá xám bà hộ lìa. Bài thác bị khốc bày rút lúc hào thá tràn. Đói bà đi giá khốn vị nấy. Tràn chiếng bày rút lúc cứ bị khốc buôn rút làng tớ hào thả xong. Khốn bày rút hào thá. Bày rút đọc đáy, đói bò đi dài nên bật sổ tái tràn chiếc bày rút lạng tớ, hào thạc tràn. Còn tin đi có bởi chiếc thạc tràn đói bò đi dài nên bật sổ. Bót tha bần đề dẹp và vị sẻ sổ. Rái thá chô tơ đầm bấy bần ạ bàn. Có vị khổ tiền đô, mần tôn chô tơ tế tài hào thạc, chô tơ bước chênh tớ đòi kết thá nâng chô tơ xu thạc, tá đôi mà đầy trái. Đối nét trên tớ đòi kết thả nâng tờ sở rốc đạm bấy. Xôn bấy mà toàn đo sở rốc nô cao trời kỳ xua thả. Nét cho mùa đi tờ ná kế nâng xoay thả tờ sở rốc hời. Hà giang nà vì khổ thẳng nô có dạng nô. Bọt tháp bà rì bia chạy cà năng à ra màu. Nô lô bô xâm lãng đó à ra mà bó. Anh bố anh đề rật thấy bà rì bia chỗ. Miết nực nông tí. Đấy, mình chạy từ bó lấy mùa rồi hát xa bì. Vì vót chết từ buồn bót tha xa mà nó à vụ sáu. Miền đây thả, mà đến lẹ miền ảy dụ. Bó xa mà nó cố đón chỉ cửu rồi bỏ lốt tiền lại. Bót thai mà giam bệnh khó à vụ sáu xa và cả nàng ế vang theo mến tế xế mẹ. Miền đây thả không lạch thị rồi bỏ phụ để được thấy. Mình biến biến đi thả ní và đoạn nạp ràm. Phụ lô có bấy lẽ phụ trang kẹp rằm phí, phụ lô có bấy chấm ràn. Chấm nay phụ đê ra thay tiếng nô, từ căn à ràm bởi chô nơi khẳng kháy, bò đi xa sạp thọ tì xná. Rồi bọc bếp miệng rạp phía đối chìa, rồi lấy mơ vật thấu đáy đọt tây, đối bình chung chất từ không ti đọt tây bằng tòa bọng phí nô. Có cầm nót tha xa mà nạp phụ đóm nâng phố tha phụ lô, chô lẽ vật thấu ni, chô chấm ràn vật thấu ni chô. Từ hai từ căn ả rám, rồi bọc luôn ở chặt cháy á sả nạp tục, còn đá ả rám đá ô bật thác bầu sấy hài hóm chùm bình. Lớn sả rây rác bọc áo cây, kê từ cao sầm đáy ả cả rác chắc lúc. Đói sả dâm phu nhìn rồi bọc luôn. Từ bố tha nẹ cù lẹ đi vào đoạn nạp rám, cua chùm rán bùi chàng kẹp rám phí. Đối chứ này, lệch tiếp rám rối xài sắp rám bốn, còn bọt tha ý thẹ. Nô áo sao cao vì xe xáu, nì bọt tha y thẹp bài tháp không bảy nhạc nì. Bọt tha cao vì xe xáu cứ, ở vấy cái đầy lên chiền khả nì. Bọt tha cao á thị bà dạ xáu cứ, ở vấy chia sẻ đếp chỉ dìm. Tập bó lên 127, chìa cái đường bà có đó cái đầy lên. Bọt tha canh
នេះនេះករណាគឺអ្វីជាសេចក្តីផ្សេងគ្នាបថាធម្មទេសនាយៈវាធម្មទេសនីប្រែថាពួកអន្តរដ្ឋីពលសេចក្តីដែលពួកគេក៏បីប្រារព្ធធម៌ទេសនារបស់ពួកយើងជាមួយនឹងធម៌ទេសនារបស់ព្រះសមណគោតមឬធម៌ទេសនារបស់ព្រះសមណគោតមជាមួយនឹងធម៌ទេសនា របស់ពួកយើងហៅថាការធ្វើឲ្យផ្សេងគ្នានោះឈ្មោះអ្វីសូម្បីក្នុងបទទី2ក៏នៃនេះដូចគ្នាលេខនេះ550បទថានេះវាអភិនន្តិសុមានន័យថាពួកភិក្ខុមិនព្រមទទួលយ៉ាងនេះបទថានបដិកោសិសុបានដល់មិនជំទាស់វត្ថុនេះមិនជាយ៉ាងនេះសួរថាក៏ពួកភិក្ខុទាំងនោះការបានធ្វើយ៉ាងនេះល្មមឬថាមិនគ្រប់គ្រាន់ឆ្លើយថាល្មមភិក្ខុទាំងនោះរមែងមិនអាចពោលពាក្យប្រមាណប៉ុណ្ណោះបានថាមនាលអ្នកមានអាយុក្នុងលទ្ធិរបស់លោកទាំងឡាយមិនមាននិរណៈ 5 នឹងត្រូវលះមិនមានពួកឆាងកៈ7នឹងត្រូវចម្រើនដូចនេះតែភិក្ខុទាំងនោះមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាសេចក្តីដែលគេនាំទពលេខ 154 មកពលនោះមិនមានពួកយើងនឹកទូលសេចក្តីទុកចំពោះព្រះសាស្តាកាលបើដូចនោះព្រះសាស្តានឹងសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាដល់ពិរោះដល់ពួកយើងដូច្នេះបថាបរិយាយោប្រែថាហេតុបថាអ្នកជេវៈសម្បាយិសន្តិប្រែថាពួកអន្តរដ្ឋីនឹងមិនអាចពលដោះស្រាយបានឡើយបថាអតរិញ្ញវិធាតាំង នឹងដល់សេចក្តីទុកសូម្បីជាយ៉ាងក្រៃលែងព្រោះដោះស្រាយមិនបានសេចក្តីពិតទុករបីកើតឡើងដល់ពួកគេអ្នកមិនអាចដើម្បីនឹងពលដោះស្រាយបានបទថាតាំងក្នុងបទថាយថាតាំងភិក្ខវេអវិសយស្មិងនេះត្រឹមតែជានិបាតបទថាយថាគឺពាក្យជាហេតុអធិប្បាយថាប្រុសបញ្ហាដែលត្រូវសួរក្នុងឋានៈមិនមែនវិស័យបទថាសតេវកេ ក្នុងទេវលោកព្រមដោយទេវលោកជាមួយនឹងទេវតាទាំងឡាយសូម្បីក្នុងបទថាសមរកៈជាដើមក៏នៃនេះដូចគ្នាលោកសំដែងថាយើងមិនទាន់ឃើញទេវតាឬមនុស្សនោះក្នុងលោកដែលព្រមដោយទេវលោកជាដើមដែលផ្សេងគ្នាក្នុងសំដៅដល់សត្វលោកសូម្បីដោយឋានៈ 5គឺពួកសត្វ 2ថែមឋានៈ 3ក្នុងលោកដោយ អាការៈយ៉ាងនេះទពលេខ156បថាអ៊ីតាវីបណសត្វាមានន័យថាឬស្ដាប់អំពីសាសនានេះរបស់តថាគតលោកសម្ដែងពូលដោយថាព្រះតថាគតក្តីសាវករបស់ព្រះតថាគតក្តីស្ដាប់ដោយអាការៈយ៉ាងនេះក៏បីឲ្យត្រេកអរគឺឲ្យពេញចិត្តបានឈ្មោះថាសេចក្តីត្រេកអរនឹងមិនមានដោយប្រការដទៃលេខនេះ ព្រះមានព្រះភិក្ខុការទ្រង់សម្ដែងប្រតិត្រេកអរដោយការដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនោះរបស់ព្រះអង្គទើបត្រាស់ពាក្យថាកតមោចៈភិក្ខវេបរិយាយោដូច្នេះជាដើមលេខនេះ 586ក្នុងបទទាំងនោះបទថាអច្ឆត្តង្គមជ្ឈន្តោប្រែថាកម្មរិយាកើតឡើងព្រោះប្រារព្ធបញ្ចខន្ធរបស់ពួកមនុស្សដទៃបទថាឧទេសង្កេចតេគឺរមែងដល់ការរាប់លេខនេះ 586 បទថាអច្ឆត្តង្គជាបាទោបានដល់បដិខៈដែលកើតឡើងព្រោះអវយវៈមានដៃនឹងជើងជាដើមរបស់ខ្លួនបទថាពហ
สรัฐปะกาเสนัยอัฏฐกถาสตนบัยดอกเพียที่37แตงนุกระบอกเนตดตัยบอดทาอัจฉะตังแถมเมโซวิเชกชาแปรทาสิกได้สงสัยក្នុងขั้นระบอกខ្លួនบอดทาประหัตเทแถมเมโซวิเชกชาสิกได้สงสัยจรานក្នុងฐานะ8ក្នុងខាងក្រៅบอดทาอัจฉะตังแถมเมโซสติสิกได้ถ้าการกำหนดสังขารทั้งหลายក្នុងខាងក្រៅสติก็កើតឡើងบอดทาประหัตเทแถมเมโซสติการกำหนดสังขารทั้งหลายข้างน้องข้างกลางสติก็การล้างสมบัติน้องท่ามวิจิยะสามโพชังแก่ก็มีในนิดโดยเหนียบบอดทางกายกังสิกได้พิเยี่ยมการล้างดอลและอัฐทานจังกรอบบอดทางเจตสิกังสิกได้พิเยี่ยมในการล้างเวียสิกได้พิเยี่ยมเผากายอย่างนี้ทางเยื่อดังบรรทุมเล่ภายในนี้ดอราบดอจัดระบอยเยื่อดังพอดจ้าอาสวะทั้งหลายព្រោះមិនប្រកាន់មម
bọt tha ca yếp pa sạ thi, prai tha sạc đầy sngọp sạc đầy, gà vò gà vai nê khán bầy. Bọt tha chất tạp pa sạ thi, sạc đầy sngọp sạc đầy gà vò gà vai nê vĩ nhiên nạ khán khóng. Ông bài khá xam bố chàng kẹt, tổng bò lên 1.25. Miền vi đi cháy đôi nhân sạch tách xam bố chàng kẹt khóng bài sốt ní. Bài miền bà phía tra bố chàng kẹt lìa khía, bố chàng kẹt ní. Cứ sở tế vị trí dạ nâng ổ bài khác nông thó, nông khàng nông tẻng lúc, chú mô thả lúc kỳ dạ. Bố miền khăn rồi bọc luôn chìa ả rõm. Sự đây chìa dìm lâu cái nơi mình tổn đó mẹ có dạng lúc. Có bố mình miền vị trí dạ nâng vị trả rạ bây tế sở mà thị. Rú ba vệ trả rạ có vật mẹ tái nông rú ba vệ trả rạ. Nâng mình ban bố chàng kẹp bố được nó có chìa lúc có trả rạ lúc ảnh. Bố thay rạ bố na, rồi mấy lơ bố chàng kẹp. Xàm bố chàng kẹt láng xâm tay khá nông bố mở vị hì ra. Nâng khá nông chiên đáy chỉ bát rộ bó vị phát sản á chỉ đám. Tá mặt tay rộ bó bè thay ra chàng đô. Bố chàng kẹt có chia rú ba vẹ chả rạ khá à rú ba vẹ chả rạ khá. Có khá nông bố chàng kẹt bày tay phá nô. Mình bán khá nông à rú ba vẹ chả rạ đòi vật. Bố chàng kẹt đáy nấu xó. Bà môi bà ca chia mít xa cá. Lì khá ní đòi bà ca đổi chân này. Rông tiên bông phốt này tì xá vì khó bụ khá. Chỉ sao ta bản nạ, bố khá là chỉ xa cái tìa kìa mí, bố khá là chỉ ảnh à kìa mí, bố khá là chỉ ảnh à hòn đói bà cá đổi chân này. Chóp át thạ cả thám, bò đi ra dạy sâu tỷ bì, sống ác nụ mô tẹn nì. Tô bố lấy 1.27, lấy thế 1.72, át thạ cả thám ảnh kích sâu tỷ bầy. Dương phù sở tế đối với xong ẩm bớ, nâng đối ảm mát đẹp bà có ca nghĩa tiền phùm. Đại bà cô có bây bà thân ác nông tiền tiền phùm, cạp xong ẩm bớ rồi mến, nơi xong bây khá nông xong lo tiền phùm dạng nàng. Nâng ảm mát đẹp bà có ca nghĩa tiền phùm rồi mến, chắc băng thua đi tí bật xa khá thua, đi tí tùm lúc bùm rộng khá. Rùm sẽ đầy thả rồi mây thuốc cách cực giang áo xâm rạch bàn. Giang ná ca xâm cót chất, đá rồi vơ rồi vì cả lước chất đại rùa như đế có giang nục. Rùa được nó cách xâm bây tiếng ơ, nâng xâm rạch bàn đói sạch tệ. Vì sạch tệ mình ai nhàng cách chẳng nô. Cách nô áo xâm rạch bàn tệ rùa được nó tớ bè ông trách giang đi. Trong bài sốt ni, bài ông trông trách bồ chàng kẹt đá chìa vì phát sản ná chùm náy kháng đá âm tạm giang. Chóp át thạ cả thá á kí sâu tỷ bấy á nụ mô tẹt ni. Tổ bó lấy 1.24, lấy cái điếp 1.74. Át thạ cả thá mê ta sâu tỷ bồn. Đã hôm đó bát trẻ kìa thá thả mê ta xa hạ cả tế nẹ chê tà xa chê đám. Tàng ơ lúc ôi bực xa túc nông bì sốt thì mẹ đôi ác cả rắc tàng buông hời. Lấy cái điếp 1.77 bụ ẩn đây là thay tàng lúc xa đạp thọ tì xa. Rồi bó bà xa xa đòi đầy môn nụ ái từ bố bót xa bây đi. Thả mẹ giam bệ kháu áo vụ xó xa và ca năng. Ê vang thèm mẹng tì xa đá đổi chân này. Sẽ cái đây bật thân nông lập thị rồi bó bụ đây là thầy. Cá lẽ ni và đạp 1.76. Bố mà bị hiếm miền mê ta chỉ đáo được mấy mình miền. Bót thai canh gạch tay cá hào tay. Cứ miền ở vây xâm rạch. Bót thai căm bà rạ ma. Căm bà rạ ma. Cứ phu ở vây phu bổng phật. Bót thai căm bà lá. Cứ miền ở vây chỉ à lì sống. Bót thai căm bà bà rì giáo. Sạ xa nà. Cứ miền ở vây chọc. Bót thai mê ta xa hạ cả tăng. Bàn đó xa tệ xàm phù chàng kẹt. Đái bà cọp. Chọp tẹt tôm xăm và dốt tạ đói mê ta. Còn bót tàng phuông của này đi ảnh bót thà vì vê cạn lịch sạch tá. Tôi bó lấy 1.60 chia đào miên xịt đây để bổ hời. Lấy cái điếp 1.90 bót thà áp bà lệ cổ lén. Miền lấy theo vật thô mân bà lệ cổ miền bí cư. Mân cư mân bà lệ cổ không sát. Nâng mân bà lệ cổ không sòng khà. À thì bài thác nông vật thô để cua bà thân á đáy mân bạc lịch cố nộp bọt thác bạc lịch cố là sảnh nháy cứ miên sẽ gây xung co thác mân cua bà thân á. Xua thác sẽ gây đáy lộp miên sẽ gây xung co thác bạc lịch cố nông vật thô mân bạc lịch cố nốt ta dạng ná. Tớ nơi dạng đi bán cho lời thác lộp phương sai tớ thác mân lõ rứ thác mân tiền tớ nơi dạng đi bán. Sự đây nó bật tám đại lộ bổ tục nông bà đệ xam vì tía tha.
lúc miên sẽ đây sống có tháp bạc lý cầu không vật thấu, mình bạc lý cầu ta dạng nà, lúc đồ mềm sai được không vật thấu đầy cua bạc thân à. Đói sập hiếp chia được bó mật lõ, rưu bị chà là lá đói sập hiếp chia được bó mật tiền. Tại cao lúc vừa cạp xài bề tá rưu vừa túc trong chất đói, sập hiếp chỉ thiệt không vật thấu đáy bạc lý cầu mình cua bạc thân à. Chú tham miên sẽ đầy sống có tham văn bạc lý cầu đối đại lô bô túc thà. Nẹ miên sẽ đầy sống có tham văn bạc lý cầu ta dạng nà. Lốp xài nợ về liền đi cư bóng và muối. Nâng muối đi tì lực dục. Cô bó lấy mùi rồi hốc sập muối. Khi nông át thác át thác sổ tôn đã bày đọc phía tì xam sắp rằng phì. Tớ khi nông vật thốt đai mật cua và đặt phá. Đói mê tà vì cha ra nát đôi sập hiếp chia thiết đổi chân này. Sau bấy khi nông bót tay lìa khi nìa chẳng phí của miền đấy đi đổi khi nìa. Còn lô cao thơ khi nông chết sai tư tham bằng lõ, cứ tham bằng tiền nụ ấy. Tiền khi nông vật thô mình bạc lý cổ, nâng bạc lý cổ. Miền sẽ đây xong có tham bạc lý cổ, có lô thơ cáp sai mì tà. Rứ thơ khi nông chết đau sập hiếp chỉ thiết nụ ấy. Tiền khi nông vật thô bạc lý cổ, nâng mật bạc lý cổ. Chú mô thả miền sẽ đây xong có tham mình bạc lý cổ, tái ca phạt ná. Chà long cổ bày khá tái lô bô túc. Đói đây chỉ đảm thạp nê khơi rụp, mân sập bài chết lời đủ chân này. Có bây triếp thả lốt chay vật thốt thằng phì nốt. Không vật thốt mân bạc đi cầu, rứ vật thốt bạc đi cầu tránh hái. Rồi ngươi, miến sật tệ xăm bạc chỉ nhẹ được không vật thốt thằng phì nốt. Có tê xa có bây nhé tránh phì khía bồ mẹ, ôi chàng kẹ nâng. À đây giết thị, chìa môi đơn vị bà sả ná. Trông sầm đáy đó, phì khổ nì, nhẹ nhàng chiên phụ bây ở rứ chiên phụ bốn ở cát hai đòi mẹ đói mệt tà thôi chiên nô ai ao chỉ bát chấm rát bị pa sơn á sầm rái bẹ a ra hát đòi pì tô bô lấy mười rồi hốc sập pì sa rát tha pa ca sẽ đẩy át tha ca tha sang nhập tân địch cài mà há về đầu vẹ miên bờ mán còn đâu chấm nay bị khâu na với mệt tà chiên đi ao chỉ bát hỏi sôm bấy bị cha ra na song kha chẳng lái mân nâng sầm rái bẹ a ra hát bruh mê ta miên bre a ra hát chia giáng cài lệ mân miên vị to vị khổ nô tái có bây sầm đáy xì đáy đáy mê ta miên bre a ra hát chia giáng cài lệ nô đồ chân nô tớ bru tê stan đi đàm bây sầm đáy xì đáy nô sụp bây khổ nông bót thị đám thà sắp về sau viết và nạ ru và sang nhà nắng sắp mặt tất cảm bà có bây chiếc đó bởi dõi khổ ca prám rồi bót tê stan đói nảy đi tiết tỏ từ bót thả sốp hẹp bà rạc mắng bà thả miết sức đây là ó chia ti bẩm phột miết sức đây là ó chia chùm đáy bẩm phột miết sức đây là ó sầm rạch bót thả ý thẹp bà nhà sắc bà thả bà nhá rồi bót lô không thò mà vị này đi bà nhá không tin đi nếu còn lòng lô ní mẩn bàn à thì bài thả bà nhà nó chia lô kỳ dạ bà nhá bót thả ô tà rách bì một tay áp bà rách với trẻ tàu bài thai thay lẽ cho lô cốt đã thó mật toàn bàn. À thì bài thai chậm này phì khâu phụ phì khâu nà. Rồi mấy ai đảm bây chạc lúc bán. Phì khâu lúc bán bề tá. Miên à ra hát chia giang cải lê sổ bây khẩu bót thả. Cả đó nà chỉ đáp của miên lấy tí đối kìa. Tổ bố lấy mười rồi học sập bầy. Xua thác có bố hai đồ vấy bè miên bà phía tư trá. Thó miên sạc đầy lõ chỉ giang cải lê chỉ đáp. Này thó miên bề ta chỉ đáp lúc xoài thả. Rút thò nô, chia ô bát lì xay đọc bó phì khâu nổ nô đói. Ông nát sẽ đấy chia thò miên chậm đáy xe mạc đi. Sẽ đấy bật bụ sát miên vật thô, mân chia vật thô bát lì khâu xâm rạp. Phì khâu nẹ nơ đói mê tá rụp đạp nô. Cá lôc nôm chất châu từ khẩn đồng phố khiêu. Chia đám, đáy chia bó bó lì xốt mân bát lì khâu. Chất rồi mê trai tớ khẩn đồng vật thô đáy mân bát lì khâu nô. Đói mân lục bạ, mê tá chia ô bát lì xe giáp và chay. Nấy sâu phép vì màu, đói à ca rã giảng đi, mân cài lệ chiếm nổ tế. Rút đôi chân nâu tư trá, thà sâu phép bà rà mà, đôi chân này. Thì khâu nẹ nơi đói ca rà ná, bị cha rà ná khơi túc rồi bọt sát miến sạc đầy cả đáy của hai chìa đàm. Chìa cương sầm có nảy rụp, tốt nồng rụp tướp rồi mấy chìa ca, đáy sầm đầy. Rút ca bà rà bật tư nâng ca cát nây ca rà ná lồng đạp nốt. Lô cao bác nơ bật ta cả sân bốn. Miền bác thả vây cả sân chỉ đám nà mối bản hai. Rô tu thể rút bán đằng. Tô vô lấy mùi rồi học sập bốn. Ô hai nòm chất châu từng nông ả cả rạ chỉ tí. Rồi lô rụt chảnh chất.
rồi mới trách tới không cần sẵn nốt. Đói mình lục bạ, ca tổ ná chi ô phạm đi xảy ra phải cháy. Đó là ca sẵn anh cha giết tổ nạ. Đói à ca rạ dạng đi, mình cây lây chiêng được tì. Bố đồ chân hốt từ trách thác à ca sẵn anh cha giết tổ nạ phá má đồ chân này. Chồng nay phí khô nẹ nơi đói mụ tị tá phí cha tổ nạ khơi. Sẽ cái đấy đang luôn được bỏ phụ sát. Nẹ miền ba màu chạy đáy cả láng đói thơ ba màu chạy nốt. Nâng miên sẽ đầy đằng khuôn bàn. Rô ca bà đập đất tư, đằng cả các đầy mô tỷ tá. Lộn đáp nô ca lộn nôm chất chô được nông bình yến. Cần lo à ca sẵn đăng cha dạy tả nạ. Đáy bàn hơi tam lộn đáp tái nơi miên à ca sẵn đi mật. Chia à rõm chất rô mây trách tới khuôn nông à ca sẵn đi mật đồ. Đói mình lục bạ mô tỷ tá chịu ô phân đi xảy ra phải cháy. Lo bình yên đằng cha dạy tả nạ đói à ca rã dạng đi. Mình cây lấy chiêng được tế bố được chân ốc tớp trả thạp vì nhiên đang trái dân tổ nạc bà rõ má được chân này. Chân này vì khổ nẹ nơi đói ông phải khá miên chất lục bác đói vật thậu đáy mình biệt bố. Mình miên sự lấy hôn hải thá sát chẳng lái cho tổ bố lấy mười đôi học sập rạm miên sọc cho rứa cho phật tục cho tổ rứa thả cho công phật ra chạ sọc đáy đỏ hời cho đời chân này bố bổng non tông dốc bà rõ mát ẩm phí sốc nâng túc chia tà ẩm lùm lạp nô cá lôn non chất chô tứ nông sức đấy mình miễn bình nhiên chia bò đỏ mặt đá mình miễn được cát cực lôn bình nhiên đăng trá dân tận đại đá ban hai tam lục đáp rồi bỏ chân đá lùm ba bước tàu và thốt đá nở miền đói bò đỏ mặt rồi bỏ chân đá bòm non tàu dốt bò đỏ mặt chất rồi bến trách tư không bình nhiên đăng trá dân tận đại nô. Đói mình lục bạ ô bay khai chứa ô bạc đi xảy ra phải cháy. Đó là kênh chai nhá dạy tả nạ đói bạc cá. Giàng đi cây lên chiêng được tì. Bố được chân hốt từ trả thả kênh chai nhá dạy tả nạ bạc mà. Đối bùi mốc đói bạc cá được chân này. Các nông tì bóng phốt này tì xin áp bụ bì khốc bạc rồi. Rúp xâm rách bạc ả rạ hạt. Chóp á thạ cả thả mê tà sô tì buồn. Xôm á nụ mô tẹ nì. Tổ bó lấy 165, lấy cái nếp 16 cột miền sâu tỷ prám cho mua án thạc cả thá xa kia rồi vẹt sâu tỷ prám. Mót thà bà kì vẹt cư muốn nụp ai mót thà cá mà riêng kẹp bà rẽ dột thể tế nè. Bà hãy thà miền cá mà riêng tàu xa ẩn tục. Mót thà cá mà riêng kẹp bà rẽ tế nè. Bà hãy thà tờ tám cá mà riêng kẹp mót thà nít xa đỏ nắng. Bà hãy thà ổ bái cơ rương rồi lo chênh. Nếu ca mà riêng miền bảy giáng cư bị khám phá nạ, ní xa là nạ rồi lo chênh đôi ca sẵn có tục, tẹo tên kẹt ní xa là nạ, rồi lo chênh mùi khả nạ, xa mùi chê tẹo ní xa là nạ, rồi lo chênh ban đạch khát khả nông ổ bái cơ rương rồi lo chênh. Bảy giáng đi, bà thó mà chiến khả nông ả sông, chú mô tha rồi lo chênh đôi ca sẵn có tục bị phá xa nạ, chú mô tha rồi lo chênh ban mùi khả nạ. อรหัตตมะชมุทาตะโลจิ้งบ้านตักขาดอธิบายทาเกรดบ่ใบมันดังอุบายเรื่องตะโลจิ้งสมใบใบย่างนูក្នុងบทถ้าอัตตธรรมไปเตจิตาประโยชน์ครูนปูคืออรหัตชมุทาประโยชน์ตะบอกครูนประโยชน์ตะบอกเนี่ยถวายไปใช้อย่างไรตะบอกเลยมรอย63ชมุทาประโยชน์ตะบอกมนุษย์ดอกเตยประโยชน์สมใบอย่างปีอย่างนูไห ชั่วท่าประโยชน์จังปีขนมเวียดแต่งพวงกับใบชีริบสิกรีดด้อยในนี้จำนายสิกรีบเซนเครียดโดยชนะก่อขนมบอสท่าเพียปาแต่สะนิสระนังเจดามเมียนอบายจิกเรื่องตลอดเจ็งปีอย่างคือวิคัมพนะนิสระนักการตลอดเจ็งโดยการกรอบสังกัดนึ่งสมบูรณ์เชิดแต่นิสระนักการตลอดเจ็งบ้านหลายขาดขนมอบายจังปีดูปัทธรรมเชียนขนมเมตตา รอลอบเชียบานเจงบ้านโดยการรบสังกัดอนาเกียมีเมะรอลอบเชียบานเจงบ้านด้อยเจงบ้านไร้ขาดอาลาวกษัตริย์ญาติรอลอบไทยดังมัทเทะเจงบ้านโดยการสังกัดอรหัตตเมะรอลอบเจงบ้านไร้ขาดสัมมัทธะกรรมฐานอย่างหนามบุ้ยรอลอบอุทเทจะก็กุจะเจงบ้านโดยการสังกัดจำนายขนมอุทเทจะก็กุจะนี่อรหัตตเมะเจือเครื่องรอลอบอุทเทจะเจงบ้านไร้ขาดอนาเกียมีเมะ chỉ cứ đưa là lo có cái chạy trên bán đại khát cá cầm nọt chỉ thò
tho chỉ kêu là lo với chết cây cha tranh bán đói cả tôi vô lấy mười rồi học sắp làm bầy sẵn cọt bắt thăm mà mẹ chỉ kêu là lo tranh bán đại khát lấy cái nếp làm môi đời bối chậm nay không sẽ gầy đi bè miền bè phía tra Obama miền bọt thả xây dựng tha bé bìa mà nạ ủ tẹ bạt tàu sang sạt tháo là sang sạt tháo lìa là khả dẹ chỉ đá ấm nà không Obama tiếng đâu bọt thả ủ tẹ bạt tàu phía chỉ nét bên ở chân bọt thả sang sạt tháo lìa đòi ấm nai thưa bộ ở xây kìa lấy cái nếp bà muối rồi bày bọt thả ủ xa mà tẹ cá chìa tàu cư miền chùm hai hồi lần lấy cái nếp bà môi rối bà bót thả xê và lạ bà nạ cả bà giáo nạc thổ đáy xà rai đáy xê đôi đôi cái chiên được là ngô chỉ đám rước đáy cho miền cho tìa miền bò khăn nông khiêu cả láng bất tỷ tức của độc tục lấy cái nếp bà môi rối bà bót thả vía tê rạy tá bà thật rất chào bọ cầm rạc lấy cái nếp làm môi đôi làm buồn bót thả a à, vì lão miên mình thả bót thả sau lấy tàu cứ mình nghiệm bót thả cả lạ lấy phù tàu cứ phía bót thả tổ bó lấy môi đôi học sắp làm buồn ăn thả ca rê nực hạt tàu đá bột cua đã túc không ti mình phử miên rủ viên chung rốt chia đám chia bật hết không bật sốt đi bề miền bề phía trung tử lập tế sna cha phúc chẳng bày hỡi trung ao tế sna chóc đòi thọ đại chi cổng phú cứ a ra hạt chậm nai priếm tăng nơi hơi không phơi đại ngọc chóc athakatha sa kia đồ vẽ sâu tì pram anu mô tệ ni lấy cái niệm pram môi đôi mà phải pram athakatha a phải vẽ sâu tì pram môi bát thà anya na vẽ a tế sna vẽ bài thả đảm bấy sự đấy mình đăng đảm bấy sự đấy mình khởi bọt thả ta khẽ khẽ kẻ vía ni vả đà nà bò bất bà miên bà phía ni vả đà nà đôi chậm nái tẻ bùi lấy cái nếp bà môi đôi xam sắp bà bì bọt thả ca dị cái lạc mẹ tháo cứ sự đấy cái đầu vó cái đầu vái lời cài tổ bó lấy mùi đôi chất sập cột bọt thả chất ta cái lạc mẹ tháo cứ sự đấy cái đầu vó cái đầu vái lời chất bọt thả sau bay mê áp bạn lập ba sát thổ, bảy thả bán lư tha sẽ lấy cái đầu vó cái đầu vái cái đầu vó, bảy riêng cho cô bạn đâu, đại châu từ can ti sợ bãi lấy được đấy được chè, ông côi không sầm nã đầu bóc bè sạt đá, còn ngọc đầu ngọc hời, cá liền đôi ngọc sôm bay sẽ lấy cái đầu vó cái đầu vái chết, còn ngọc tam cài đâu, mà giang tiết sẽ lấy cái đầu vó cái đầu vái cái đường chết sôm bay chạm phí đâu. Rồi bóng bè rì cho cổ mà nó có bấy triếp thá ngọp rồi ngọp hai đòi mẹ nó. Chóp át thạ cả thá á phải dạng số tìm ra mối. Chóp xa cách cháu vẹn tìm ra mối sống á nụ mô tẹ ni. Sống án bảo kền chủ nơi bà đàn niếm nâng chung mô. Mô hát bộ thầm bò địch sản khai mà hạ triệt nhít là thỏ. Robot hoạt động bằng chuông sau sông rồi làm bẫy để bán châu ruộng châu và chạy không ông cả thành đặt tiền một ha sa mạc kỳ khốp năm tí đập rạm nay ngày sọc mười rồi khai sọc năm sáu tới sạc Phật sạc lại tư bón rạm rồi hốc sập rạm tới lần ngày tí mà thầy bị khai tộc là năm tí bón mà thầy mũi đại tướp nâng cần đòn từ thay đi đối viên này là niêm lực một tháng cầu đi trong trường hành bạc sọng cái quân thi yê cầm hiền và trái bi xài nà riêng còn cổ xa lục dây cùng ruột mùi xài nà riêng hâm mai bồn là cổ trái xài bạc thọ bi mờ nà riêng cho bốn bi mờ nà riêng xài bạc thọ pram bò nà riêng ủ bà dì ca chân xâm ôn đọc đồ lá cầm ván bi đồ lá ủ bà dì ca cầm rắn buôn đồ lá hôm sọc bi đồ lá mùi một pi đô la cùng non pi đô la nộp phun tập bèn sai công sự mà điệp lục bố rồng nâng nẹt tay khôn sở rượn prom chẳng còn cháu sai bật thọ mồi sai nà riệp là tua tổng phun cho bôn mình mềm sai bật thọ thì cả nhà u sai phơi đồng miếng cho sai bật thọ pi mở nà riệp ô ba sĩ ca sọ quần thề đi ô ba sọ ôi đài prom chẳng còn cháu mồi sai nà riệp ô ba sọ hăng
hòn ôm ẩm prom cho con cháu tạm buôn mở nà rìa bà sĩ ca lọc sọc ẩm prom cho con cháu mà phây đô la bà sĩ ca vợ thu bà sọc nắc ẩm prom cho con cháu tạm bày mở nà rìa bà sĩ ca phi mà lì bà sọc sạm bôn prom cho con cháu mở rối đô la ảm rịch lục sọc xâm bát nâng nhạc sầy hô thịa rí prom cho con cháu buôn xài nà rìa Pacific buôn mở nà rìa lục dây chân tàn trái mùi liền mùi và trái pi xài nà riêng ông có một bào thật xuất một cách thật rốt một cách rồi dây chơi nghiếp nà cầu trái pi xài nà riêng cho ông gặp thân là tiền trong cổ xa lục tá buồn hướng lục dây bù sốt sai đặt thọ pi xài nà riêng cho gặp thân mùi liền nà riêng nháy ông phùm chơi trăm bò nà riêng ti sọc yếm phùm xoay chữ châm mùi mờ nà riêng sai vật thó phùm trọc bèng bè mùi mờ nà riêng dây phát phùm rửa xây vô mùi mờ nà riêng mái nương phùm chơi mùi mờ nà riêng dây nốt chân phù vòn mùi mờ nà riêng sật thiê ụ ba dị ca hòn phụ nằm cồn chai phùm để chô khôm xa rì cả kéo tí mờ nà riêng ủ ba dịch ca ôn xà ròn tí mở nà rìa lục dây sơn ủ ba sọ chai li pram pò nà rìa ủ ba dịch ca kết mật pram pò nà rìa ủ ba dịch ca nốt giạt mùi mở nà rìa ủ ba sọ kết giạt ủ ba dịch ca em sật tôn phùm để chô xà rìa kéo lùi vì em bấy mở nà rìa sai vật thò ủ ba dịch ca nốt rìa ủ ba dịch ca nốt đướn phùm xà rìa kéo lùi vì em sai vật thò tí mở nà rìa phùm tế chô xà rì cà kéo bùi pram sát pram mơn pram pòn rìa sai vật thò. Bà dì ca cấm dài phùm cô pram pi mơn pi pòn rìa. Xông thái ẩm nào ọp lực côn châm phút mô hào bà dì ca sọc chốt. Chị phút thật xa xà nụ vật thỏm. Bán co sang prách mục nơi cầm phút tài xô mô hà cốt nâng xà lạp và lấy mối thầm nè ảnh. Thầy mùi mơn pram bay pòn đồ là. Ô bà sĩ ca thông cầm lý bồm chẳng bật chốt sai vật thọ bởi xài nà riêng, ní ươn, phôn tùa xảy rầy pram mở nà riêng. Ô bà sọ hai mà rá, cung xìm bồm chẳng cổ cháu, chốt sai vật thọ bí mở nà riêng, phôn xảy mộng, phổ biệt đắc chẩm luôn tực bà rá. Ô bà sĩ ca bồ lươn chẳng cổ cháu, chốt sai vật thọ bí mở nà riêng. Môn thân bệnh chọc ní khiêm bà kà rô nà thma phiếm, xong bà mai bà mô dốt đau bốn cổ sọ phó lá này xong để các vị sở thịa chất chỉ đạt là nơi mà hát phô thơ bò đi sạc không bị thi bốn cả thân là tiền mà hát xa mà kỳ đại tớp tay nâng cần đoàn tớ thơ mây đi xong tu sơ bà rà mây tí và đá thay ra xa bà rà vì hìa xô xô mà rồi bà mây ổ chiến về lục bọn tháng tài trần nâng xa rác mùi trình lĩnh chui bấy bách thay ra xa bệnh chiến nâu bị bạch ốc bà trúc chân rầy nấy chụp người chọn COVID-19 cũng ở đất đó dự khởi các biến đông bỏ hát phô thơ bò đề sạch cổ xa khai khai mà rạch chiệt nhiết bà thỏ nơi cổ rút bằng nà rí chết thành đi khai khăn ông bà rí chết nạch chạc công bù chìa xôn bán bà cọp tay nước phô thơ bò tên buôn bà cá cứ ai dụ văn nạ sốc khác nâng bà lẹ còn bày khliếng khliệt đời cả nét khám mà cả sàng sọc mà hà bố cho nên dịch hàn tì bàm than bùm đại miên bà bút tử rút trùng tùng bà nói tóc rằm bày mại khả nông vót rộp bàn chú xôn bà các bà kỳ nâng chùm riêng chún bà rộng miên tốc chì mũn đồ mà hà bố tà bò đi sạch xôn bà mì tà bàn chì riêng nâng chì riêng thà nơi tháng ngày đắp bàm cả bình bồ đồ mây khai miệng và hốt đó tháng ngày mùi rốt nâng bì rốt khai miệng cho nam bút xa cả rạch bì bón bàm rồi hốc xa bàm kháng mục ní không bó tổ bàm chục xa xó mùi rốt bàm bấy nâng miết nghiệp chọn phương mô hát bì thị bốn sốt xa vật chí công bí bè trái bì đọc bà chạm cho nam nâng bốn sách bè bút thờ rụp đầy sang bì thơ mò phụ ở rứa thơ mò phụ nông bọn tôi đắp rằm bầy mẹ chia lâu cả hời à sài hẹt ní xôn phút thông bò đề sạch rôn chăm ní bồn nâng anh chơi chồ ruộng còn ông mà hát bì thị bồn thông tàng bì lì còn mấy hàn lời xôn ác nụ mô tệ nìa mô hát bì thị bồn các thân là tiên cụp cụp bè ong đừng cụp cụp khăn ní xôn ọ bè cụn nâng xôn ọ cụn
គណៈកម្មការសាងសង់ក្នុងពុទ្ធមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ១៨សង្កាត់សំរោងក្រោមខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវទំនប់កប់ស្រូវសូមធ្វើសេចក្តីអំពាវនាវចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមព្រះមេត្តានិងមេត្តាចូលរួមបរិច្ចាគធនធានតាមលទ្ធភាពចូលកសាង ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ១៨ម៉ែត្រសាងពីថ្មភក់ដែលបច្ចុប្បន្ននេះក្រុមវិចិត្រករកំពុងសាងសង់រនាំងនិងធ្វើរោងប្រក់បិទបាំងនៅទីកន្លែងតម្កល់ថ្មដាប់ឆ្លាក់ជារូបព្រះពុទ្ធបដិមាបណ្ដោយ១៨ម៉ែត្រហើយរីឯអ្វីដែលខ្វះចំពោះមុខនោះគឺ១ ការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំ១,៦០០ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន២៣ឈ្មោះការចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមានេះដែរតែ១,១៥០ដុល្លារនៅខ្វះចំនួន២៩៤ឈ្មោះរីឯសសរឋានព្រំឯនេះវិញដែលតម្កល់ព្រះពុទ្ធទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ១៨ម៉ែត្រនៅខ្វះចំនួន33ដើមសសរនៅក្នុងមួយដើមថ្លៃ2,500ដុល្លាររូបចម្លាក់ព្រំ៦៤នៅខ្វះចំនួន32រូបក្នុង បច្ចុប្បន្ននៅសល់ចំនួន39ប្លង់ដែលពុំទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមនៅឡើយទេចាប់អំពីថ្ងៃនេះតទៅគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកឲ្យពុទ្ធបរិស័ទចូលជាសមាគម 1សសរឋានព្រំបើចូលជាសមាគមគ្នា5នាក់នោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 500 ដុល្លាររបងវត្ត1ប្លង់800ដុល្លារនោះ បើចូលជាសមាគមគ្នា4នាក់ម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 200 ដុល្លាររីឯការចូលព្រះពុទ្ធរូបទ្រង់ផ្ទុំមួយឈ្មោះ 600 ដុល្លារនោះក៏បើកទូលាយឲ្យពុទ្ធបរិស័ទចូលជាសមាគមគ្នា3នាក់ក្នុងម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 200 ដុល្លារលើសពីនេះទៅទៀត គណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះលទ្ធភាពនោះញោមញាតអាចចូលរួមភ្ជាប់និស័យក្នុងការកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាក៏ដូចជាឋានព្រំឬរបងវត្តតាមលទ្ធភាពនិងសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយទំនាក់ទំនងសាកសួរព័ត៌មានឬចូលបច្ច័យកសាង មកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ015 660និង 650ឬ 015 660និង 550គណៈកម្មការសាងសង់រងចាំទទួលស្វាគមន៍មហាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ពេលវេលាសូមអនុមោទនារួមគ្នាចូលកសាងព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំ បណ្ដោយ 18 ម៉ែត្រឲ្យបានគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ ពុទ្ធបរិស័ទខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្រាប់ពេលនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះឧត្តមកិច្ចនូវនីអន្តរសក្តិបញ្ញា ប្រធាននៃកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាជួបគ្នាជាថ្មីនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដ៏ដែលសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសូមអនុមោទនា
Sangham Saranam Gacchami.